W historii każdych dwóch narodów, które ze sobą sąsiadują, w zasadzie zdarzają się, czy istnieją konflikty, nieporozumienia. I na przestrzeni dziejów te nieporozumienia i konflikty są albo bardziej intensywne, albo są bardziej przygaszone. Tak się złożyło, że w przypadku Polaków i Ukraińców w ostatnich 200 latach te nieporozumienia i konflikty były dosyć intensywne. W związku z tym rzutują w dużym stopniu na to, co teraz myślimy, rzutują na politykę, na to, co myślimy o sobie nawzajem jako przedstawiciele tych społeczności. Jeśli chodzi o te czasy najnowsze, moim zdaniem geneza tego konfliktu czy nieporozumienia tkwi w XIX wieku i gdy intelektualiści, politycy, historycy, generalnie biorąc elity i polskie, i ukraińskie, zastanawiały się, jak to państwo przyszłe niepodległe, odpowiednio polskie i ukraińskie, będzie wyglądać, no to też sobie rysowano granice. No i często to był jakiś taki plan maksimum, czyli w przypadku Polaków granice przedrozbiorowe, dosyć rozległe, zwłaszcza na wschodzie, no a w przypadku Ukraińców no też były to dosyć rozległe ziemie. No i się okazało, że jak te mapy na siebie się nałoży, no to jest sporo terenów spornych. Głównie mam tutaj na myśli Małopolskę Wschodnią, czy Galicję Wschodnią i Wołyń, później wchodzące w skład II Rzeczpospolitej. Natomiast na tych terenach Polacy i Ukraińcy byli wymieszani między sobą. Większość ludności rolniczej stanowili Ukraińcy, natomiast w miastach mieszkali Polacy, jeszcze Żydzi, jako trzeci żywioł też muszą być tutaj wymienieni. Miasto Lwów było szczególną kością niezgody. Polacy uważali za rdzennie polskie miasto, natomiast Ukraińcy nie wyobrażali sobie swojej państwowości bez Lwowa. W związku z tym te konflikty były po prostu nierozwiązywalne. Nie było żadnej dobrej metody, żeby je rozwiązać, przynajmniej w ówczesnym czasie. W związku z tym ten konflikt, nieporozumienie na poziomie werbalnym czy ideowym, on już istniał w XIX wieku, a od początku wieku XX, gdy mówiło się coraz głośniej o tym, że jakaś wojna w Europie i najpewniej w Europie Wschodniej wybuchnie, no to w przypadku wybuchu takiej wojny konflikty na tle po prostu takim narodowościowym na pewno wybuchną. No i jeden z tych konfliktów na pewno będzie miał miejsce między Polakami i Ukraińcami. Zaczęło się robić mocno intensywnie pod koniec I wojny światowej, zwłaszcza w roku 1918, kiedy to państwo austro-węgierskie zaczęło się rozsypywać. Na gruzach tego państwa austro-węgierskiego, które na marginesie jeszcze za czasów swojego istnienia, przed wybuchem I wojny światowej wspierało te konflikty, to znaczy rozgrywało narody zamieszkujące Austro-Węgry pomiędzy siebie, więc takie konflikty między Polakami a Ukraińcami, Czechami a Polakami były bardzo na rękę, ponieważ można było odwrócić uwagę od niesprawnej administracji i fatalnego zarządzania Austro-Węgrami po prostu, po to, żeby te narody między sobą się tam miały swoje tarcia i konflikty. No i gdy Austro-Węgry zaczęły się rozsypywać, właściwie całe oddziały wojskowe z uzbrojeniem, wyposażeniem zmieniały swoje barwy z austro-węgierskich na chociażby ukraińskie, czy na polskie, jak w przypadku Polaków. I jesienią 18 roku wybuchł bardzo poważny konflikt o Lwów. Zaczęły się walki o Lwów. Słynny taki epizod też martyrologiczny w polskiej historii, czyli Orlęta Lwowskie, tak, czyli bardzo młodzi ludzie, którzy bronili Lwowa przed nacierającymi wojskami ukraińskimi, właśnie byłymi austro-węgierskimi, tak, a teraz ukraińskimi, które na Lwów nacierały. No i odsiecz, która przyszła właśnie od strony budującego się państwa polskiego. No i te walki przybrały bardzo krwawy charakter. Ten konflikt polsko-ukraiński był dosyć intensywny na przełomie XVIII-XIX roku. Jeszcze dodajmy tutaj wrogą Polsce postawę Czechosłowacji, która w tym czasie się formowała. No i politycy czechosłowaccy, a w zasadzie czescy, wspierali, może nie bezpośrednio, ale pośrednio wspierali ukraiński wysiłek militarny przeciwko Polsce. A żeby sprawę jeszcze skomplikować, Ukraińcy powołali dwa państwa. Zachodnioukraińską Republikę Ludową i Ukraińską Republikę Ludową, które też między sobą nie były w stanie się porozumieć co do tego, jak przyszłe państwo ukraińskie ma wyglądać. No i w tym momencie pojawiają się jeszcze bolszewicy, którzy chcą eksportować rewolucję na wschód, a przede wszystkim bronić przedwojennych granic Rosji, teraz czerwonej Rosji. Dochodzi do starć między
Polakami bolszewikami i Ukraińcami i bolszewikami. Polacy, to duże takie uproszczenie i skrót, tak? Ale Polacy sprzymierzają się z Ukraińską Republiką Ludową, czyli tam bardziej na wschód, która podejmuje trudne zadanie odparcia nawały bolszewickiej. I dochodzi tutaj do pewnej współpracy. Słynny taki pakt Piłsudski-Petlura, no zresztą to jest taki też, myślę, że w polskiej historii dosyć znany epizod, i tak zwana wyprawa kijowska, czyli Polacy ramię w ramię z Ukraińcami maszerują na Kijów i udaje im się zająć Kijów, wyprzeć bolszewików. Jeden z takich pozytywnych momentów i w sumie nieczęstych, czyli braterstwa broni Polaków i Ukraińców przeciwko bolszewikom. Ten epizod współpracy Polaków i Ukraińców w trakcie wojny z bolszewikami jest istotny, bo on później będzie wracał w tych relacjach polsko-ukraińskich. Natomiast cała sprawa zakończyła się porażką. W wyniku ofensywy bolszewickiej mieliśmy potem Bitwę Warszawską, zwaną Cudem nad Wisłą, gdzie w zasadzie Polska ostatkiem sił obroniła się przed bolszewikami, których siły się rozsypały i doszło faktycznie do zwycięstwa, ale efektem tego zwycięstwa był pokój polsko-radziecki, w którym w zasadzie o Ukrainie nie było już mowy. Ukraiński wysiłek wojenny i próba zbudowania niepodległego państwa zakończyła się niepowodzeniem. Czy miało to znaczenie dla relacji polsko-ukraińskich? Oczywiście, że miało, bo Ukraińcy poczuli się zdradzeni. Po prostu współpracowali z Polakami, miał to być wspólny wysiłek antybolszewicki. Co więcej, te oddziały ukraińskie wykazały się dużą walecznością i w zasadzie wszystkie te zadania, które przed nimi stawiano, chociaż one nie były bardzo liczne, nie były dobrze uzbrojone, wykonały te zadania. Ukraińcy byli bardzo bitni właśnie w tej wojnie przed bolszewikami. Dla wielu polityków ukraińskich i wielu ideologów późniejszego nacjonalizmu ukraińskiego, który gdzieś tam wtedy już się rodził, był to argument za tym, że z Polakami nie warto współpracować. Nie ma sensu współpracować, bo nie dotrzymują słowa i nie są po prostu dobrymi sojusznikami, nie są wcale lepsi niż bolszewicy. Ten argument będzie się później pojawiał. Natomiast II Rzeczpospolita okazała się krajem dosyć dużym, z szerokimi granicami na wschodzie, gdzie Ukraińcy stanowili bardzo znaczną mniejszość. To było kilkanaście procent, tam prawie do 20% sięgająca. Były takie dwa konkurencyjne projekty, można by powiedzieć, co z tymi Ukraińcami zrobić w granicach państwa polskiego. I jeden z grubsza mówił o asymilacji państwowej, czyli jakby Ukraińcy są takimi samymi obywatelami jak Polacy, mają takie same prawa. I jeżeli będzie to dla nich fajne miejsce do życia, to nie będą mieli w zasadzie jakichś powodów, żeby się buntować, żeby robić jakieś akcje secesyjne czy inne, które by szkodziły dobru państwa polskiego. A druga koncepcja mówiła o asymilacji narodowej, czyli mówiono o tym, że w zasadzie Ukraińcy powinni stać się Polakami. Niestety w zasadzie w polskiej polityce okresu II Rzeczpospolitej raczej dominował ten drugi model, czyli Ukraińcy ze względu na język, wyznanie i swoje poczucie przynależności narodowej byli obywatelami drugiej kategorii. Po prostu. Początkowe obietnice szkół językowych, szkół narodowych dla Ukraińców, równego dostępu do urzędów, zawodów itd., to wszystko okazało się mrzonką, a wręcz było zwijane, czyli chociaż na początku to istniało, to z biegiem lat po prostu było zwijane. Później rozpoczęły się też takie prześladowania ze względu na wiarę, między innymi takie przymusowe konwersje na katolicyzm całych społeczności ukraińskich, co było w gruncie rzeczy pożywką dla radykalnych ruchów ukraińskich, nacjonalistycznych, czemu też pomógł wielki kryzys. Po wielkim kryzysie właściwie w całej Europie różnego rodzaju ruchy nacjonalistyczne, populistyczne zyskiwały na popularności, i to nie inaczej też było na terenach polskich. Stosunek państwa polskiego do Ukraińców był negatywny, czemu też wyraz dawali posłowie takich frakcji ukraińskich, które zasiadały w polskim parlamencie, w polskim Sejmie. I ci posłowie, zachowały się takie wystąpienia, ci posłowie mówią z mównicy sejmowej, mówią do innych posłów, że Polacy bardzo łatwo zapomnieli, jak byli traktowani przez państwa zaborcze,
że byli właśnie obywatelami drugiej kategorii, bo teraz robią dokładnie to samo w stosunku do Ukraińców i no, że to jest głęboko nie w porządku, w jaki sposób postępują. Więc ta frakcja ugodowa wśród Ukraińców też no, traciła w zasadzie poparcie społeczne, no, bo nie byli w stanie wywalczyć w zasadzie niczego dla własnej społeczności. Jeszcze bardziej sytuacja się skomplikowała z chwilą, gdy organizacja ukraińskich nacjonalistów zaczęła przeprowadzać zamachy terrorystyczne, po prostu działalność terrorystyczną zaczęli prowadzić. No i jak zareagowało państwo polskie, aparat państwowy? No, przeprowadził tak zwaną pacyfikację Małopolski Wschodniej, gdzie no, wojsko tak, zostało tam wysłane. Przeprowadzano takie uporczywe rewizje, gdzie niszczono Ukraińcom mienie, były pobicia, no, różnego rodzaju takie nadużycia, kradzieże. I też uważam, że to jest bardzo ważny punkt jakby w tych relacjach polsko-ukraińskich, bo jeżeli wcześniej jakaś tam rodzina ukraińska na Kresach Południowo-Wschodnich nie miała żadnych związków z polityką, nie interesowały ich te rzeczy, po prostu próbowali wiązać koniec z końcem, no to teraz się tak by dowiedzieli, czym jest ta polityka i o co chodzi. I ukraińscy nacjonaliści potencjalnie po prostu mieli większą bazę taką społeczną dla swojego ruchu. Też w latach 30. taką wschodzącą gwiazdą ukraińskich nacjonalistów był Stefan Bandera, też związany z ukraińskimi nacjonalistami, też taki no, nie wiem, ideolog, można powiedzieć, tego ukraińskiego nacjonalizmu. Był głośny proces Bandery, on poszedł do więzienia, był więziony, w związku z czym ten fakt jego uwięzienia i tego, jak taki był butny przed sądem, też sprawiło, że miał wielu zwolenników, wielu Ukraińców patrzyło na niego jak na bohatera i też ten kult Bandery, my w Polsce na niego patrzymy przez pryzmat wydarzeń na Wołyniu, tak? Natomiast dla Ukraińców jeszcze ten wcześniejszy epizod też myślę, że jest istotny, że on był takim no, niepokornym, tak? W okresie II Rzeczypospolitej, który no, walczył z tym systemem, który dla Ukraińców po prostu był niesprawiedliwy, obiektywnie był niesprawiedliwy. I ukraińscy nacjonaliści po tych akcjach pacyfikacyjnych po prostu zyskiwali kolejne takie no, bazy, na których mogli budować jakieś swoje poparcie. No i chyba takim najbardziej rażącym przykładem takiej dyskryminacji wobec Ukraińców była akcja burzenia cerkwi pod koniec lat 30. To była, szukam dobrego słowa, no, fatalna akcja ze strony polskiego państwa. Zniszczono wtedy bardzo wiele budynków, nie tylko o charakterze sakralnym, ale o charakterze zabytkowym. To były często zabytki wysokiej klasy architektury drewnianej, które po prostu zostały rozebrane, co dla no, wiejskiej społeczności było tragedią. Po prostu była to tragedia, było to coś bardzo dotkliwego, coś, co było pamiętane długo jeszcze po wojnie jako rażąca niesprawiedliwość. Bo, no, wolność wyznania jest jednym z podstawowych praw człowieka, tak, które w XX wieku uznajemy i tutaj jakby ta społeczność została tego pozbawiona. No i dochodzimy tutaj do wybuchu II wojny światowej, no i tych wszystkich kontrowersyjnych historii związanych z ukraińskimi nacjonalistami. Tutaj jedną rzecz ja bym chciał powiedzieć, to w zasadzie wynika z badań profesora Motyki, który bardzo długo zajmuje się kwestiami polsko-ukraińskimi. No i on też odkrył takie dosyć interesujące fakty, albo je przybliżył. Jeden z ideologów ukraińskiego nacjonalizmu, człowiek, który napisał takie słynne zdanie, że no, żaden z wrogów Ukrainy nie powinien patrzeć w jej kierunku przez kolejne dziesiątki czy setki lat. Już nie jestem w stanie dokładnie przytoczyć tego cytatu. W tym czasie, to jest połowa lat 30., spisał takie swoje myśli o tym, że w jaki sposób Ukraina ma odzyskać niepodległość. No właśnie ma odzyskać niepodległość w drodze powstania. W drodze powstania ogólnonarodowego. Natomiast to powstanie miało być bardzo specyficzne. Znaczy to powstanie miało charakteryzować się okrucieństwem, on to napisał wprost, i miało wyglądać na spontaniczne ludowe powstanie. To znaczy tak, że ten człowiek zdawał sobie sprawę, że ukraińscy nacjonaliści nie mają wielkiego poparcia, zdawał sobie sprawę, że będzie dysproporcja sił, był tego wszystkiego świadom, ale uważał, że ukraińscy nacjonaliści powinni być bardzo brutalni, powinno się wciągać w te działania ludność ukraińską, wiejską i że no, można to porównać do rabacji galicyjskiej, tak? Czyli bardzo brutalnego wydarzenia z połowy XIX wieku, w jaki sposób ukraińscy nacjonaliści się na tym wzorowali. I uważali, że jeżeli będzie to wyglądać na ludowe powstanie,
oddolne całej społeczności, to wtedy są większe szanse na to, że zakończy się to sukcesem. A z drugiej strony takie podejście do powstania sprawi, że obie strony się zradykalizują i że będzie sprawa zero-jedynkowa, albo ktoś jest z nami, albo przeciwko nam. I ta koncepcja powstała bardzo wcześnie, mówimy o połowie lat 30. I jak spojrzymy później na to, co się działo w czasie II wojny światowej, okaże się, że ukraińscy nacjonaliści właściwie ten plan zrealizowali niemal w 100%. Fakt, że do dzisiaj, to taka mała dygresja, fakt, że do dzisiaj bardzo wielu Polaków widzi te wydarzenia wołyńskie, czy rzeź wołyńską, czy ludobójstwo wołyńskie, jak to nazwiemy, widzi jako właśnie to, że sąsiedzi powstali przeciwko sąsiadom, tak, że sąsiedzi zabili sąsiadów, świadczy tylko o tym, jak cynicznie skuteczna była to strategia, krótko mówiąc. W zasadzie do dzisiaj poza wąskim gronem historyków, specjalistów, pasjonatów tematu, w zasadzie mało kto zdaje sobie z tego sprawę. Dlatego uważam, że ważne jest to, żeby powiedzieć to głośno. Rzeź wołyńska była wydarzeniem, to było ludobójstwo według prawa międzynarodowego oczywiście, to też trzeba powiedzieć, natomiast było to zaplanowane absolutnie z zimną krwią i z zimną krwią zostało zaplanowane to, że było to tak okrutne i zostało zaplanowane to, żeby wciągnąć jak największą część społeczności ukraińskiej właśnie. Natomiast znowu też z badań profesora Motyki wynika, że jak policzy się całą ukraińską ludność, która zamieszkiwała te tereny objęte tym powstaniem ukraińskich nacjonalistów czy rzezią wołyńską, to się okaże, że Ukraińców brało udział lub współudział, to było około 1% ludzi, którzy tam zamieszkiwali. Około 1%, co oznacza, że 99% nie było w to zaangażowane. Uważam, że też te dane ilościowe są dosyć istotne, żeby je przytoczyć. Natomiast, żeby też sprawę skomplikować, jeśli chodzi po pierwsze o liczbę ofiar, to szacuje się, że to jest około 100 000 ofiar. Tak większość badaczy podaje. Oczywiście temat też był grzany przez chociażby propagandę PRL-u i propagandę sowiecką, chociażby w taki sposób, że zawyżano tą liczbę ofiar kilkukrotnie, czyli tam niektórzy tacy publicyści niezbyt poważni nawet sięgają, że do 400 000 ludzi, to jest za dużo. Natomiast jeśli chodzi o ofiary ze strony polskich akcji odwetowych, bo też takie miały miejsce i też ginęli w nich cywile niewinni po stronie ukraińskiej, to jest około 10-15 tysięcy ofiar, czyli około 10%. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że to jest zupełnie asymetryczne działanie, bo ukraińscy nacjonaliści działali z wyrachowaniem i z celem steroryzowania ludności, fizycznego wyniszczenia, natomiast Armia Krajowa czy samoobrona Polaków działała tak jak sama nazwa wskazuje, w samoobronie i z myślą o tym, żeby zniechęcić ukraińskich nacjonalistów do tego działania. Pod koniec II wojny światowej, żeby jeszcze bardziej sprawę skomplikować, zdarzały się na przykład taktyczne sojusze Armii Krajowej i Ukraińskiej Powstańczej Armii przeciwko bolszewikom. Tak samo przeciwko Niemcom, więc zwłaszcza pod koniec II wojny światowej te sojusze bywały dosyć dziwne. Tak samo jak wspomniany już Stefan Bandera, który siedział w więzieniu, potem w obozie koncentracyjnym niemieckim siedział zresztą, gdzie też snuł plany z członkami Polskiej Armii Krajowej na temat tego, jak po II wojnie światowej walczyć z bolszewikami. Więc jest szereg takich rzeczy kontrowersyjnych, trudnych do oceny, też których jeszcze nie znamy, gdzie trudno jest po prostu wyrysować taki jasny obraz tej sytuacji. Badania cały czas na ten temat trwają. Ja tylko jeszcze dodam właśnie, że był taki badacz, już nie żyje, ja nie będę jego nazwiska przypominał, związany z takimi kręgami kresowymi, który wydał wiele książek na temat właśnie Wołynia. Jedna bardziej bzdurniejsza od drugiej, mówię o tym całkowicie wprost. I tak się złożyło, że ten pan w okresie PRL-u był agentem służb bezpieczeństwa i dziwnym trafem w latach 90. zajął się sianiem takiej dezinformacji na temat Wołynia, stosunków polsko-ukraińskich, bo to absolutnie nienaukowe działanie, a ten pan też miał tytuł profesora, więc taką ciekawostkę dodaję bez podania nazwisk. Jeżeli ktoś będzie chciał znaleźć, to pewnie sobie znajdzie. No cóż, dalsza historia stosunków polsko-ukraińskich to są oczywiście relacje do dnia dzisiejszego po II wojnie światowej, przy czym tutaj konieczne wydaje mi się dokonanie pewnych dwóch podziałów, to znaczy
Jeden podział jest zupełnie oczywisty, czyli zatem do przełomu lat 80. i 90., a zatem do momentu, kiedy zaczyna funkcjonować niepodległa Rzeczpospolita, Trzecia Rzeczpospolita i zaczyna funkcjonować niepodległa Ukraina, oczywiście po rozpadzie bloku wschodniego i po upadku komunizmu, po rozpadzie również Związku Sowieckiego. I to jest jakby taki podział oczywisty, ale warto pamiętać również o tym, że pierwszy podział będzie dotyczył bezpośrednio okresu powojennego, czyli lata 1945, 1989, 90, 91, bo tutaj musimy też rozróżnić jakby dwie płaszczyzny relacji polsko-ukraińskich. No cóż, oficjalnie rzecz biorąc mamy do czynienia z funkcjonowaniem Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, oficjalnie rzecz biorąc mamy do czynienia z funkcjonowaniem Ukraińskiej Republiki Sowieckiej, socjalistycznej, przy czym no i jedno i drugie państwo, chociaż tutaj oczywiście należy wysubtelnić poziomy, było pozbawione niepodległości, to znaczy Ukraina wchodziła po prostu w skład tak zwanego kraju rad, czyli Związku Sowieckiego, jako jedna z republik, natomiast PRL był, jak to niektórzy określali, najweselszym, ale jednak barakiem obozu wschodniego. Więc tutaj de facto o podmiotowych, autentycznych relacjach międzypaństwowych mowy być nie mogło. Warto tylko odnotować, że był również ośrodek imigracyjny Polski, który jakby tym dążeniom ukraińskim wyszedł naprzeciw. Mianowicie mowa oczywiście o Instytucie Literackim w Paryżu, tak, czyli generalnie o środowisku związanym z Jerzym Giedroyciem, ponieważ Giedroyć i to środowisko w pierwszej połowie lat 60. sformułowało taki program, który przeszedł do historii jako połączenie trzech liter, to znaczy ULB, tak? Ukraina, Litwa, Białoruś. No i pomysł był taki, że właśnie, po pierwsze, Polska będzie tylko wtedy niepodległa i bezpieczna, jeżeli niepodległa i bezpieczna będzie Litwa, Białoruś i Ukraina. Oczywiście rozumiemy niepodległa, to znaczy wolna od dominacji sowieckiej. To po pierwsze. Polska, Litwa, Ukraina i Białoruś będą bezpieczne i niepodległe tylko wtedy, jeżeli przejdą na porządku dziennym nad historycznymi zaszłościami, natomiast mówiąc obrazowo, podadzą sobie ręce, zapomną o przeszłości, będą razem patrzeć w przyszłość, prawda? No i teraz punkt trzeci, co jest kluczem do tego? No kluczem do tego jest traktowanie rzezi wołyńskiej jako problemu historycznego. Ja mówię to w dużym uproszczeniu, bo czasu zbyt wiele nie mamy, ale traktowanie rzezi wołyńskiej jako problemu historycznego. Natomiast oczywiście pełna zgoda na pozostanie Lwowa i Wilna po stronie odpowiednio ukraińskiej i litewskiej. To wzbudziło na początku duże opory ze strony pozostałej części emigracji, no ale rzec można, że w tym kontekście, to znaczy pozostawienia dawnych granic, znaczy dawnych w rozumieniu granic jałtańskich i pochylenia się historycznego nad rzezią wołyńską, co w dalszym ciągu trwa jakby, no to tutaj Giedroyć wytyczył pewien trakt jakby, tak, można powiedzieć. No i teraz druga część tego okresu, o którym mówimy, to jest właśnie przełom lat 80. i 90., zupełna zmiana na mapie Europy Środkowo-Wschodniej. Emancypują się, osiągają niepodległość, demokratyzują się państwa dawnego bloku wschodniego, ale co istotniejsze, rozpada się również Związek Sowiecki, czyli mamy tutaj warunki, w których Ukraina może mieć niepodległy byt i to rzeczywiście się staje. Ówczesne elity polityczne polskie stają na wysokości zadania, tak chyba to trzeba ocenić, ponieważ Polska jest pierwszym państwem na świecie, które niepodległość Ukrainy uznaje. No i to jest bardzo dobry fundament do dobrych relacji w przyszłości. Natomiast musimy pamiętać o tym, że te relacje polsko-ukraińskie mniej więcej do początku, do pierwszych lat XXI wieku były naznaczone pewną dwuznacznością. To znaczy Polacy zawsze twierdzili, że niepodległa Ukraina, naprawdę niepodległa, niezależna od Związku Sowieckiego jest w interesie Polski i robili wiele, żeby tą Ukrainę w tą orbitę wpływów zachodnich, przecież zachodnich coraz bardziej, bo w międzyczasie Polska staje się i członkiem Paktu Północnoatlantyckiego i Unii Europejskiej, wciągnąć. Natomiast Ukraina to jest chyba dobre określenie. Właściwie do roku 2004-2005 pozostaje w czymś, co można było określić mianem tak zwanej szarej strefy. Tak? To znaczy ona oczywiście nie tyle wyszła ze Związku Sowieckiego, co Związek Sowiecki się rozpadł po prostu. Natomiast pewne wpływy establishmentowe, służb specjalnych, infiltracji Ukrainy, odgrywania określonej roli politycznej przez osoby, które również odgrywały ją w okresie Związku Sowieckiego, połączeń gospodarczych, oczywiście w dalszym ciągu funkcjonują i one funkcjonują i za prezydenta Krawczuka, i za prezydenta Kuczmy. One się nawet stają silniejsze za prezydenta Kuczmy,
Tutaj takim momentem przełomowym jest rzeczywiście rok 2004-2005. Dlaczego? Dlatego, że wybucha tak zwana pomarańczowa rewolucja. I to jest znowu taki budujący przykład relacji polsko-ukraińskich, bo być może trudno to sobie dzisiaj wyobrazić, ale przypomnijmy, że w momencie, kiedy mają miejsce te wydarzenia, czyli krótko mówiąc sfałszowane przez zwolenników związków z Rosją wybory i masowy sprzeciw Ukraińców, no to ta pomarańczowa tak zwana rewolucja cieszy się wspólnym poparciem właściwie wszystkich obozów politycznych polskich, tak? To jest zresztą takie słynne określenie, że niezależnie od tego, czy politycy się do tego przyznawali polscy, czy nie, w mniejszym czy większym stopniu, generalnie po 1989 roku, z większym bądź mniejszym zapałem, ale realizowali tak zwaną linię Giedroycia, jak mówili inni, po prostu realizowali polską rację stanu, to znaczy polegającą na jednak budowie tego segmentu niepodległych państw w Europie Wschodniej. Pomarańczowa rewolucja, popierana przez Polaków, równocześnie z czasem straciła poparcie samych Ukraińców. No, dawała o sobie znać po prostu niewydolność tamtego państwa ukraińskiego. Te wszystkie bolączki, które tworzyły się w wyniku słabego zarządzania, korupcji, nepotyzmu, okazało się, że anioły pomarańczowej rewolucji niekoniecznie są aniołami, że niekoniecznie są w stanie zapewnić dobrobyt obywatelom Ukrainy. No na fali tego wszystkiego oczywiście pojawia się tutaj postać Janukowycza i ponowno jakby przełożenie zwrotnicy, to znaczy kurs w kierunku Rosji symbolicznie podkreślony faktem niechęci do stowarzyszenia się, do podpisania umów mających na celu przyszłe ewentualnie stowarzyszenie się z Unią Europejską. No i znowu tąpnięcie, znowu dramatyczne wydarzenia, czyli tak zwany Euromajdan. I znowu ze strony polskiej bardzo konsekwentna linia, to znaczy niezależnie od tego, ile dzieli dzisiaj tych polityków, no to warto pamiętać, że na miejscu na Ukrainie, ale przecież także w ówczesnej Polsce, no można powiedzieć tak, Jarosław Kaczyński i Donald Tusk mówią właściwie jednym głosem, tak? To jest takie porozumienie ponad podziałami, o które z czasem okaże się będzie coraz trudniej. I w związku z tym no, mamy zwycięstwo gorzkie, to trzeba podkreślić, gorzkie Euromajdanu, dlatego że z jednej strony rzeczywiście trzeba powiedzieć tak, no Ukraina odzyskuje pełną podmiotowość, suwerenność, niepodległość. Z drugiej strony, jak pamiętamy, to jest początek, bo tak trzeba sobie jasno powiedzieć. Rok 2014 to jest początek wojny rosyjsko-ukraińskiej. My mamy zwykle taki obyczaj, że mówimy, że oto w 2022 roku rozpoczyna się wojna rosyjsko-ukraińska. To nie jest prawda, tak? To atak nastąpił w momencie zajęcia Krymu, w momencie zajęcia Donbasu. I teraz chyba najważniejsze podkreślenie, jeśli chodzi o stosunki polsko-ukraińskie. Łączy nas interes polityczny, łączy nas interes gospodarczy, łączy nas wszechstronne poparcie udzielane przez Polskę Ukrainie na arenie międzynarodowej. Łączy nas to, że Polska stała się takim hubem pomocy dla Ukrainy, nie mówiąc już o obszarze, w którym uchodźcy ukraińcy mogą znaleźć schronienie. Natomiast tak na dobrą sprawę właściwie to, co dzieli Polskę i Ukrainę, niezależnie od tego, że oczywiście zawsze państwa mają interesy wspólne i mają interesy rozbieżne, pytanie tylko o proporcje. W tym momencie ta wspólnota interesów jest znacznie większa niż te różnice. Natomiast to, co jest istotne w przypadku tych zadrażnień, no to jest przede wszystkim problem historyczny, tak? To jest problem Wołynia. Natomiast tutaj chciałem podkreślić, że tutaj też wynika to z faktu, że Ukraińcy przeżywają taki dość trudny okres. Polska ma go, wydaje się, dawno za sobą, mianowicie to jest okres poszukiwania bohatera narodowego. Bohater narodowy to jest takie spoiwo, które łączy naród, to jest coś znacznie bardziej łatwego do zwizualizowania niż idea, program. No i tym bohaterem narodowym niekwestionowanym do niedawna był Bohdan Chmielnicki. W momencie konfliktu rosyjsko-ukraińskiego Bohdan Chmielnicki, architekt porozumienia z Perejasławia, które oddawało Ukrainę pod protektorat rosyjski, w sposób zupełnie naturalny z gry wypada. Natomiast pojawił się bohater zbiorowy, jakim jest UPA, czyli Ukraińska Powstańcza Armia. Tak jak mówię, ryzykując to, że może to być sąd kontrowersyjny. Z punktu widzenia Ukraińców Wołyń w przypadku UPA to jest epizod. Dla nich najważniejsza jest walka UPA z Rosjanami, czyli rzecz jakby bardzo aktualna. Z drugiej strony Polacy mają prawo i jak najbardziej mają podstawy do tego, by mieć optykę zupełnie inną. Natomiast warto też podkreślić, że jest światło w tunelu. Mianowicie dla wielu historyków, socjologów, politologów, jeśli chodzi o relacje polsko-ukraińskie, bardzo obiecujące jest takie przewidywanie, że w gruncie rzeczy ta UPA
ukraińska powstańcza armia może zostać zastąpiona przez bohatera zupełnie innego. Mianowicie dla Ukraińców ich bohaterowie wykuwają się w tej chwili. Czyli to jest ta współczesna armia ukraińska, która walczy o niepodległość Ukrainy, o integralność terytorialną Ukrainy, bo przypomnijmy, o to idzie walka i walczy tak naprawdę w imieniu, żeby nie używać słów, które nie tyle mogą być zbyt szumne, co mogą być po prostu nieprawdziwe. Walczy nie tyle w imieniu Europy, co w imieniu Europy Środkowo-Wschodniej.